sa tunned, et sa tahad täiuslikumat, paremat, ilusamat ja kaunimat oma elus, siis sul on võimalus seda ise luua. Ma arvan, et üheks selliseks võimaluseks on teatri kunst, näitleja kunst. Üks selliseid kõige rahvalähedasemaid, otse mõjuvamaid, kuigi ta on kadu. Teed oma loo ära ja kaod, aga oled midagi teinud. Teatriseeni sülitada, osalisi tülitada, näppu ninna paigutada ega valjult haigutada. Sest sa ei tohi valetada endale, sa pead seda kõike, mis ümber on rikastama. Sa pead õppima tundma saali ja publikut, kuid aga mitte midagi ei tee. Kui on vaikus, kui on selline vaikus, et mõtled, kas ongi kedagi saalis või ei ole. See on selline kaunis hetk. Sa oled nagu üheks saanud rahvaga. Teatriseevi puupsu teha, näed suelta tooli taha, pirukat ja pitsat süüa, naab mööda minnes lüüa. Meie materjal on see, sinu keha, sinu elu, sinu mõte, sinu keel, sinu hääl. Kõik, see peab olema väljendusrikas. Sa pead selle eest hoolitsema. Mul ei ole midagi selle vastu, kui sa nutad laval, seda peabki tegema. Või kui sa oled naerust kõvel. Aga see peab tulema kõik südamest. Teatris ei jääda tottu, valjulajale teha juttu, jalgadega kolista ega mobiili tegistada. Näitleja, lava on püha koht, teater on püha koht. Ja sinu kunst, see on suur kunst, see on raske kunst ja see on rikas kunst, mida igaüks ei tee. Ja mida igaüks õppima ei lähe. Palju edu, palju õnne kaasa sulle. Ole avatud, ole siiras, anna endast kõik. Kui, kuule, kellele need tüdrukud küll õnne soovisid? No, eks ikka neile näitlejatele ja neile, kes näitleringides osalevad. Mida? Kas kõigil maailma näitlejatele on täna tähtis päev? Ei, kulla sõber. Täna räägime ikka täpselt meie enda Valtu kohalikust külateatrist ja tema ajaloost. No, kui palju aastaid siin Valtus teatrit tehtud on siis? Juba 95. Mida? Ma ei usu. See on ju peaaegu sajand. Sul on õigus. Aga anname sõna neile, kes sellest täpsemalt teavad. Ja laseme ajakattal veerema. Valtu kool. Laulu- ja mänguseltside tegevuse koht. Valtu kool alustas tööd 1867. aastal. Õpetus väntas hommikul kella 8. õhtul kella 8. Et koolipäevad väga igavaks ja raskeks ei muutuks, mängiti tundide vahepeal lõbusaid ringmänge. Ikka lilli istus vangitornis, aeg oli iga vootes ja mäeotsas kaljulossis, kus elas minu armuke ja teisigi. Ega pidusid küll ei olnud, teatrit samuti mitte. Teatreelu elamemist ja tegevuse laiendamist linnadest maale ei tahetud sugugi kergelt omaks võtta. Seda enam, et siin oli palju usklikku rahvast. Kui aga 1921. aastast tuli koolijuhatajaks Jakob Sülla, siis olukord muutus. Temast sai suur seltsielu hing ja näitemängude pooldaja. Nüüd toimusid koolis peod, kus üles astusid laste kasvusringi liikmed kõne, laulude ja näitemänguga. Hiljem olid kavades veel laulud, võimlemine, ilulugemise, kõnekoolid ja tants. Mõnikord esineti laulumängude ja isegi klaveripaladega. Vähel oli peol ka eilnelaud ja amorpost. Oli ka koolipidusid, mille sissetulek läks ekskursiooni ja näitelava seinte kulude katteks. Igaks koolipeoks ja tähtpäevaks saadi mingi tükiga maha. Hilisematel aegadel olid näitetükkide õpetajaks Aliise Raud ja Aline Laiapea. Aga mis see amorpost oli? No vaata, pidudel oli üks selline, nagu öelda, postkast, millesse sai siis kirju panna kas mõnele meeldivale tüdrukule või poisile. No ja samas ka võis niisama kedagi tervitada. Aga kuulame edasi. 1920 kuni 1940. 1920. aastal loodi Valtu koolimaja juurde Valtu eneseharimise ühendus.
eesotsas August Turp, koolmeister. Näitemängu tehti koolimaja klassitoas. Publik ühes klassis, lava teises, mille vahesein oli siis eraldatud. Kuna selline pidude korraldamine segas uues koolihoones õppetööd, otsustati osta oma maja. Magasihait oli juba aastaid tühjalt seisnud ja 1923. aastal avati etendusega Liba Hunt oma Valtu Hariduse seltsi maja. Maja, milles oleme tänagi. Algas aktiivne seltsi tegevus. Korraldati peoõhtuid näitemängu ja tantsuga. 1923. aastast kuni 1940. aastani kuulus Valtu Hariduse seltsi ja seltsi juhatusse palju kohalike talumehi, perenaisi. Silmapaistvamateks tegelasteks olid kooliõpetaja Liise Käspert Raud, August Roosimaa ja Anton Laurimaa Saunakülast, August Leinola ja Herman Kadakas Kaerepere külast, Eduard Lindevald ja Aleksander Laiapea Väljataguse külast. Näitejuhi ülesandeid täitis August Roosimaa, kes oli lõpetanud vastavad kursused. 1929. aastal korraldas seltsi juhatus kohalikele noortele näitemängu kursused. Osalejaid oli palju. Juhendajad toodi kohale Tallinnast. Kursuste toimumise ja raha asjaajamise eest vastutas Johannes Haus. Lisaks mainin, et korraldati ka keedukursused ja moodsa tantsu seitsmepäevased kursused. Rahvas oli huvitatud oma silmaringi ja oskuste arendamisest. Seltsi kuulus 1928. aasta aruande põhjal 82 liiget. Peoõhtuid eeskavadega korraldati 6, tantsuõhtuid 5, ekskursioone Eestimaal 1 ja nii igal aastal. No milliseid näidendeid mängiti? Enamasti olid need tõlked teistest keeltest. Siin loetelu, naljamäng, elavad surnud, naljamäng, Preili, Matilde, naljamäng, minu beebi ja see on see suurlinna ilu. Mängiti veel esimene mõrsja öö paruni juures, südame uss ja Eesti autoritelt Mäksi Antsu äpardus, minestuse kursused, potililja kadusammal, hulkuri valss ja naljandid Märt ja Pärt. Üheks suuremaks ja kauem õpitud näitemänguks oli Rummu Jüri lugudel põhinev kaheosaline kurbmäng. Ja etendusi õpiti palju, kasutati etteütlejat ja suflööri kast asus lava äärel ja suflööri amet usaldati sõõru Miili ja tänavotsa Minni pooleks. Ja kindlat näiteringi koosseisu ei olnud, kasutati erinevaid näitemängu huvilisi. Ja populaarsemad mängijad olid Anton Laurimaa Allilt. Teda kiideti eriti koomiliste osatäitmiste eest. Peti ja Elli Kadakas Putkaselt, Aleksander Laiapea Vanakupjalt, Jüri Lindevald Lindalult, Rudolf Piirioja ja tema naine Leida Saunametsalt, Hilda Karuoja Kõmmitsalt, ning noor ja võimekas Artur Linamäe Hundiaugult. Proove tehti palju, toimusid need ilisõhtuti pärast talutööd. 1936. aasta aruande põhjal teame, et toimus 60 näitemängu proovi ja samal aastal esineti ka 6 korral. Samast aruandest teame, et seltsimaja ümbrus oli puhas, eesruum juurde ehitatud, saal oli värvitud, lava tagaseina oli maalitud metsavilt taustaks. Ja aruannetest teame, et pileteid müüdi 80-120 igaks peoks. Saadud tulust maksti
lõbustusmaksu, tasuti näitemängu raamatute eest, lava dekoreerimise ja tantsumuusika eest. Näitejuht August Roosimaa aga suri õnnetuse tagajärjel 27. märtsil 1940. aastal. Ja järel hüüe temale üle-eestilises ajalehes kaja oli nii selline. Näime sind kaasa löömas nii vainu kui ka majanduselus. Sa evisid ausust, energiat ja julgust. Sa ei pidanud paljuks panna käed külge seal, kus ei aidanud paljas nõuanne. Aidates kaas inimest tema õnnetuses. Aga masin oli vägevam kui sina. Sa kukkusid parimates meheaastates. Leena talitusel osales enamus kohalikest, oli auvalve kohaliku kaitseliidu rahvana. Sellised olid meie kandi haridustegelased, seltsitegelased ja lihtliikmedki. Õpiti, mängiti, viidi edasi külakultuuri. Kahjuks ei ole meie kätte toimetatud albumit, mis omal ajal piltidega täideti. Aga kõik katkes, sest likvideeriti seltsid. 1941. aasta 2. märtsi aktist loeme, et likvideeritud Valtu hariduseseltsi varadest olen andnud Rapla valla täitevkomiteele kaks seltsi pitsatit ja ühe sinise kollase siidilipu pealkirjaga Valtu hariduseselts. Elmar Saage, varade hooldaja. Ülevaade on siis kokku pandud kroonika raamatu aasta aruannete 1928 ja 1936 põhjal ja endiste seltsiliikmete Emilia Roosimaa, Hilda Karuoja, Salme Lehtlaane, Wilhelmine Susi mälestuste põhjal. Üksik laps, kes läbi ajama peab koerata. Sellist lemmikut saab valida.
uskumatu, et nii pikki näidendid õpiti nii kiiresti. Kuidas nad küll oma osad selgeks said minule päris kaua aega? No aga alati ei saanud. Vaata sinna, nagu enne jutust selgus, et siin lava peal oli selline kast, mille all oli siis etteütleja ehk siis suflöör. No, tema aitaski osa ununes. Vahvad 50-ndad, koldsed 60-ndad. aastal tuli kooli eesti keele õpetajaks Aino Nebokat, hiljem Suviste, kes jätkas näita mängude õpetamist, mille lavale tulekud toetsid kõik õpetajad. Õpiti ära juba pikki kolme vaatuselisi näidendeid, meistrite linna ehk muinasjutu kahest küürakast esitati mitu korda, kui marlist ja paperist riided lagunesid. Kassimaja etenduse jaoks lainutati Estonia rahvamajast maske ja kostüüme, aga tavaliselt aitasid vanemad ja õpetajad otsida ja teha. Näidendide kulissid ja rekvisiidid püüdi teha võimalikult loomudruud. Need valmistati õpetaja Osvald Ellerma, hiljem õpetaja Kalju rahu juhendamisel poiste töötoas. Lapsed tegid kuulutused, need pandi üle Seppari maja seinale ja liivapoe juurde. Igaks peoks joonistasid ja kirjutasid õpilased ka kavad, mis koos piletite kauksel kätte anti. Näidendid õpetasid Elna Mudi, Saima Titt, Ingrid Esnar, Milvi Leinaru, Helgi Laiapea, meenutab Helgi Laiapea. Kuidas mängiti? Minu arvates ime kenasti. Alati jäi tulemused rahule. Meeldiv oli Valtu koolis see, et ma ei olnud näitejuhina üksi. Dekoratsioonide, kostüümide, butafooriast vastutamine oli pedagoogide vahel ära jaotatud. Sellaegsed näidendid olid tegelas rohked ja suure joonelised. Näidendisse põimiti laulukoorid ja tantsurühmad. Seetõttu oli kaasa haaratud palju koolilapsi, samuti õpetajate kollektiiv. Lapsed lõid kaasa suure entusiasmiga. Pikki näidendeid õpiti terve aasta. Alguses õpiti peale tunde, kuid kaks nädalat enne pidu võeti lisaga koolitundides. Iga õpilane tahtis näidendisse pääseda. See oli lausa au asi. Mõnikord talvel mindi proovida koju kuhu valgel läbi paksu lume. Nüüd tehakse kõik kuulutused arvutiga. Aga need laste tehtud võisid päris toredad olla. No kindlasti. Aga kuidas etsima see elu edasi kulges? Vaata edasi. Nõukogude aeg. Valtu näiteringi tegevusest rahvamajas ja Valtu küla nõukogude ajal ja teekommunismile kolhoosi klubis. Aastad olid 60-ndad. Rahvamaja aeg. Rahvamaja juhatajad olid neil aastal Ferdinand Roosimaa ja hiljem Linda Arhipov. Ehitati uued tegelasruumid. Majale osteti uus viipklaver, mis tänagi ootab mängijat. Näitering osales edukalt näitekunsti ülevaatusel. Maarahvamajade seas saadi isegi neljas koht. Tallinnas mängiti näidendit brigaadir tegelasteks Linda Leinsalu, Magda Laurimaa, Artur Linamäe, Ferdinand Roosimaa, Johannes Susi. Näite juht oli Artur Linamäe. Näite ring andis etendusi Rapla rajooni erinevates paikades. Mängiti Kodilas, Kabalas, Lelles. Lelles esineti ka mõisahoones. Väljasõitudele sõideti lahtise autoga. Tuule ja tolmuvarjuks kased. Eredalt jäid oma osatäitmistega meelde August Laiapea, Magda Laurimaa, Linda Leinsalu, Artur Linamäe, Anni Raig, Emilia Kollo, Aino Nebokat Suviste ja paljud teised. Kahjuks pole pilte säilinud. Teekommunismile kolhoosi klubi näitering sai uue hoo, kui klubi juhatajaks tuli õpetaja Osvald Ellerma. Ellerma suutis kaasata lisaks endistele ka uusi noori näitemänguhuvilisi.
Näitemängu proovides leidsid teineteist lausa kolm abielupaari. Kui ollakse õnnelikud, siis läheb rollimängi hästi. 60. aastad olid meie näiteringile huvitavad, sest kooli tuli tööle Helgi Rei, kes oma hea mängulustiga nakatas teisigi. 7. märtsil 1965 esineti Rapla külanõukogu näiteringide ülevaatusel Arti Liivese kolmevaatulise komöödiaga Viini postmark. Žürii tunnustas ringi märkides ära, et ühtlaselt head taset näidati. Mängisid Artur Linamäe, Olga Linamäe, Osvald Tellermaa, Elgi Rei, Helgi Sussi, Endel Pärt, Ants Laurimäe, Viivi Kauri, Heldur Lukas ja Lembit Laiapea. Etendusega Viini postmark esineti omas majas ja veel Lelle rahvamajas, Lenini nimelises kolhoosis Kabalas, Võidu kolhoosis Inglistel. Vaatajaid oli alati üle 100. Näitejuhid Osvald Tellermaa, Artur Linamäe. Lavakujunduse ja krimi eest muretses Kalju Rahu. Huvitav lavastus oli Rätse põhk, milles peaosa mängis jälle Osvald Tellermaa. Huvitavust lisasid lustakad laulud. Ajaleht Ühistöö avaldas 63. aastal arvustuse kolhoosiklubi näiteringi lavastuse ühe katuse all kohta. Mängisid Olga ja Artur Linamäe, Endel Pärt, Laine Laurimaa, Aino Nurmsalu, Elgi Sussi, Ülo Palk ja Johannes Susi. Heideti ette liigseid pause. Ära märkimist väärivad veel meie lavastused Kuues meel, autor Immanuel Pau, komöödia Seltsimees telefon, Haned, menu tükiks kujunes Tammsaare ja Särevi Vargamäe. Andrest mängis Osvald Tellermaa, Krõõta Linda Leinsalu. Marit Laine Laurimaa. Jussi Aimur Paik. Pearut Artur Linamäe, Lambasihvrit Aino Nurmsalu ja Saunamadist Johannes Susi. Näidendit õpiti kaua ja kasutati ka erinevaid tegelasi. Hilisemas lavastuses mängis Liisit juba Anne Oeselg, arhiipaviljem. Mängiti ka rahvalike tükke nagu Karjauurimisel ja Pärjad. 67. aastal tegevust alustanud Valtu pensionäride klubi valis esinaise Emilia Roosima suunamisel esimeseks etenduseks Orduoja lõpu. Pidudelt ei puutunud näidendid või naljandid. Oma loominguga kolhoosielust astus üles tööesrindlane Emilia Laanemets. Humoristide huvitavad lühipalu esitas Aado Parve, luulekavu esitasid Miralda Laiapea, Linda Leinsalu ja pensionäride ansambel Saima Tite juhendamisel. Kirjandussõpradega lavastati luulekavu, korraldati deklamaatorite konkursse ja kirjanduslikke kohtuid. Senaariumi kirjutas Laine Laurimaa, lavale seadsid Elgi Laiapea ja Maili Külmaja. 60. aastatel korraldati klubis Nääri karnevale. Need olid huvitavad õhtud kostüümide ja vaimukate esinemistega. Näiteks 66. aastal olid kollektiividena laval marslased, mungad, mehhiklased, ärjavõitlejad, pillimehed, korstnapükkijad ja nii edasi. 67. aastal esinesid terviklike etteastatega erinevad töökollektiivid. Ajandirahvas, töökojamehed, autojuhid, ehitajad, õpetajad, lauluansambel ja orkester. Osales kostüümides ligi 135 inimest. Nääri karnevale korraldati veel ka 70. aastate algul.
Osvald Tellermaa oli klubi juhatajaks 67. aasta kevadeni. Tema humoristlikul suunamisel mängiti näidendeid, vaadati külalisetendusi, tehti sporti. Tema viiuli või kapelli rütm järgi tantsiti. Teekommunismile kolhoosi esimest Tenno Teets hindas väga seda rahvameest. Pensioni ikka jõudnud Osvaldit tuligi kiita. 67. aasta maist oktoobruni oli klubis juhatajaks Maie Sammalsaar. 1967. aasta lõpust asus tööle poole kohaga Helgi Sussi. Näitejuhina lavastajana hakkas meie harrastusnäitlejaid suunama eriharidusega. Anne Oeselg, Arhiivkoht. Tunnen kõiki ladu, olgu torm või olgu sadu, tean kus linn või loom on peidus, miuske valus ja nüüdus tasa. Tasa, metsas kõnnib keegi, näete teada, mul on seegi, hetkeks varjum puude taha, sealt on väga hästi näha tasa. Me oleme oma ajarannakul alles poole peal. Huvitav, et on leidnud inimesi, kes on tahtnud mängida, juhendada teisi. Jaa, eks vaata, see on meie õnn. See on meie paikkonna õnn, see on kogu Eesti õnn. Aga oled sa valmis edasi kuulema? No muidugi! 70-ndatest alates tänase päevani, 1967. aasta sügises, alustas koolis tööd Valtu kooli endine õpilane Anne Oeselg, nüüdseks Anne Arhiivkoht. Temast kujuneski edaspidiste näidendite juhendaja. Alates 60. aastate lõpus on kooli kroonikas regulaarselt leida andmeid teatri tegevuse kohta koolis. 1971. aasta ühistööst võime lugeda. Kiitvalt peab mainima Valtu kooli näiteringi Herne mehikese ettekannet. See andis juba lavastuse mõõdu välja. Väikese õpilaste arvuga koolist leida nii palju toredaid osatäitjaid, nagu seda nõudis esitatud lastetükk ja need elama panna. Lavastaja Anne Oeselja, meil olevat eeldusi tulevikus vaatajaid veelgi paremate saavutustega tõlmustada. See oli ka ainuke näidend, mis teenis aukirja. Sõnakunsti tehti ka muul moel. Moes olid montaažid, agiitkavad, kõnekoodid. Neid õpetasid Nilvi Leilaru, Helgi Sussi, Aino Kontkar ja Maili Külmaja. Need ettekanded võlusid rahvast nii rajoonis kui ka vabadiigis. Lastepidu oli ülevaltuline üritus. Seda ootas kogu kohalik rahvas. Peole tuli peale vanemate ja vanemanematega teist palju kohalikud rahvast. Toimusid koolisisesed klasside näiteringide ülevaatused. On mängitud lühemaid ja pikemaid, lõbusamaid ja tõsisemaid, rahvarohkeid ja paaditegelasega lugusid. Ei ole peljatud luuletendusigi. Nii möödusid suurepärased 70-ndad. Kuumad 80-ndad. Ühtlased 90-ndad. Ja uus aasta tuhat pole õnneks midagi muutnud. Juurde on tulnud ka suured külalava peod paljude näidendite ja esinejatega. Ka koolilava, kus mängitakse omaloomingulisi näidendeid. Lugemisteatriski on koolilaste abi vaja läinud. Tore on, et ka õpetajatel ei ole lava võõraks jäänud. Õpetaja Anne on üsna täpselt püüdnud pidada näiteringi kroonikat ja seal on kirja pandud repertuaari nimekiri, mis sisaldab 266 näidendit lasteesituses ja 8 õpetajatelt. Hindamatu väärtusega on ka Koidu Arhiivkohvi tehtud keskkooliaegne uurimus, Valtu kooli näitemängu lugu.
Uudne on see, et juba teist aastat õpivad kolmanda klassi lapsed teda oma õpetust. See on tund, mis annab esinemis- ja suhtlemisjulgust, kui paneb elu üle järele mõtlema. On arvata, et see kõik aitab tõsta ka kooli autoriteeti. Ja muidugi ka see, et koolidirektor Andres Saks toetab teatritegevust koolis ning lööb kaasa näitlejana kõigis õpetajate näidendites. Seda lõppu ma juba tean, sest olen isegi siin 5 aastal esinenud ja külalava tordiga majustasnud. Ja tead mis, ma olen 3 korda teatritõnni võitnud. No selle võitnud kõigi isagi. Näiteringi tegemistest Vartu kolhoosis ja Vartu seltsimajas. 1967. aastal tuli Vartu kooli õpetajaks näitemängu huviline sporditüdruk Anne Poesel. Jätkates õpinguid Tallinnas, alustas Anne mängimist Vartu näiteringis. Ta ümendas kooli näiteringi ja edukalt, nagu juba nägite, 25. aprillil 1974 toimus Vartu kolhoosi klubis kontrollietendus. Kooli näitering mängis lastenäidendit Saba Sõlmes. Külaliseks ja hindajaks oli Heino Kulvere. Teate küll, kes mäletab kuuldemängude režissöör. Anne lõpetas kõrgkooli kaugõppes, saates näitejuhtimisalase diplomi. Lasteetendus Sabad Sõlmes oli tore lavastus, millega esineti 1973. aastal Odilas Luurus Valtus mitu korda. Täiskasvanute näiteringiga mängiti huvitavad armasta, ei armasta, millest tegelasteks noored nii Valtus kui ka ingliste. Selle ajal oli suur Valtu kolhoos, mis toimis nii Valtus kui ka ingliste. 1973. aastal mängiti seda näidendit Valtus Kodilas Luurus. 22. veebruaril 1974 esitati etenduse 4. vaatus Kehtna küla nõukogu maataitlus ülevaatuse. Ja žürii otsus oli, et kollektiiv oli hästi ettevalmistanud ja pääses edasi 2. märtsil 1974 toimuvale rajooni näitekunsti ülevaatusele. Samal rajooni ülevaatusel esinesid õed Anne ja Malla ka estraadi konkursil ning Sirje Vahtre etluskonkursil. Luulekavaga luike lendasid üle. Estraadikavadega esinesid sõnakunstnikud nii Valtus inglistel kui ka mujal. Näiteks Kivirigalas, Kärus, Mitsuurini sovhoosiklubis, Juuru kultuurimajas, Valmasperes, Linda kolhoosiklubis, Edasi kolhoosiklubis ning Hiiuma rahvamajades. Raikülas, Järvakandis, Juurus, Kärus, Eidaperes esineti ka valimispäevadel kontsertkavadega, kus juures estraadi oli alati kavadesse sisse pandud. Need estraadikavad meeldisid rahvale väga. Anton Hansen Tammsaare suur juubeliks korraldatud maakondlikul ja piirkondlikul konkursil esitas Anne Arhipov väga heal tasemel sisuka katkendi romaanist Põrgu põhja uusvanapagan ja sai esimese koha. Siiani on see meeles, milline oli meeleolu,
kui ta seda esitas. Nüüd siis lavastustest, mis vanale külalavale Valtus jõudsid. Suur salatseja, koolivaheaeg Moskvas, noorte lavastus, Kasuema, Jõhvi Joosepi lood, täiskasvanutega, esmaspäev on hirmus päev, soolaleiva pidu. Igal oinal oma mihklipäev, mehed, tüdrukud ja autod, mehe küljelu, Charlie tädi, vargad ja nii edasi. Ja nii edasi. Oli veel palju toredaid lavastusi, aga praegu nimetasin neid. Näitelava, see on Võlumaa. Laval võib saada tagasihoidlikust julge, peilklikust enesekindel, laisast aktiivne ning tormakast kaalutlev ja rahumeelne. Näitelavas on Võlumaa. Veel rohkem on teatrirava. Tohutul hulgal ühiskülastusi Valtu kolhoosi aja. Tänan abi eest Anne Pojasalu, Eve Piir, kes te ühiskülastusi aitasite korraldada. Tänan seda teatriuviliste seltskonda, kes 1996. aastal teatriuviliste seltsingu moodustasid ja senini teatrit armastavad. Ka täna on osa meie rahvast Tallinnas vaatamas balletietendust. Tänan mõttes teatrid, kes on nii paljudel kordadel Valtu kolhoosiklubi lavadel, Valtus ja inglistel üles astunud. Tänan Pärnu teatrit, sellel ajal tore nimidel Liidia Koidula nimelist. Toredad etendused, kohvioad, musta kassi öösel enä ja teised. Rakvere teatrit, nende etendustest mainin Õhtust Leon ja Neli kuningat. Noorsoteatrit, etendus Kuning Herman esimene. Nukuteatrit Marionett Harri Vasaraga eesotsas. Viktor Kingisseppa nimelist draamateatrit, sest Valtuga toimusid sellel teatril sõprusõhtud mälumänguga ja spordivõistlustega. Paul Pinna ja Tamsari nimelisi rahvateatrid. Nüüd Eesti Vabariigi aegu kuulub tänu Endla teatrile. Valtus mängisid nad Ristumine peateega. Draamateatrile 10-päevane teatriprojekt Kosjasõit ja siin antud viimased 4 etendust enne, kui nad läksid üle-eestilisele tuurile. Rakvere teatrile valtus etendus Lesed, Vatteatrile arvukad etendused, eraldi mainin etendust Kivid, Nukuteatrile, no neid etendusi jõuabki nimetada. Eesti kontsertile, kontsertite sari Valtus. Tänu paljudele väiketeatritele. Nii nad on kasvatanud näitekunsti huvilisi. Kooliõpetajad Anne Arhipoviga eesotsas on kasvatanud publikut, kes näitekunsti mõistab ja ka julgeb laval üles astuda. Nii sai alguse külalava näitemängupäevade korraldamine.
tänavu 20. korda. Külalava näitemängupäevad on olnud meile, meie publikule, ka külalistele suur sündmus. Mängitud näitendid, koduhani, kapsa pea, oled sa kuuldel. Kalevi koju tulek, väimes olgu arst, patu oinas, võimendus, tüppe abiellu, pidžaama kuuele, tippteadus, siis kui algu puhka kogu, tuha labida valitsus, külapood, rong, kosilane Rakverest, limonadi ets, võõrasema, ema läheb mehele. See oli loetelu neist, mis mulle inimmeelte on jäänud. Külalava on toimunud nii kahe kui ka ühepäevalisena. Tuhat tänu lastele, teatritõnnidele ja teatrimannidele, õpetajatele, kes laval oma oskust on näidanud. Aitäh! Tuhat tänu meie publikule, kes oma rahvast ja külalisnäiteringe hea meelel vaatama on tulnud. Kuulake, mida on kirjutatud seltsimaja külaliste raamatus ja vattu näiteringi Anderasuke külaliste raamatus. Hea seltsimaja rahvas, olgu rõõmu ja lusti selle maja seinte vahel. Taavi Veskimägi. Naer teeb rinna rõõmsaks ja pikendab eluiga. Selles veendusime täna veel kord ja seda on ju meieealistel väga vaja. Lusti ja indu edaspidiseks. Odila, pensionärid. Hea on tulla, kui oled oodatud. Tänulikkusega keava videviku moorid taadid, kes on saanud näitelaval tunda end noortena. Autor pühib pisaraid. Naerust. Aitäh toreda etenduse eest. Kui mõneks esinemiseks näitlejaid puudu jääb, siis vahetame. Algurahva teater ja Küllike Veede. Mulle meeldis väga. Äge. Minni. Armas valtus etsimaja rahvas. On ära ütlemata südant soojendab, et ka kõige pisemais paigus inimese hingekese eest ikka hoolt kantakse. Ärge kunagi laske enda selgroogu murda ja pea püsti. Kalli, kalli ja jõudu, Eesti Nukuteatri rahvas. Olgu need sõnad tänuks seltsimaja endistele ja praegustele töötajatele. Soe tuba ja soojad inimesed. 2010. aastal, raamatu aastal, algatas näitering Lugemisteatri. 5 aastat on Lugemisteater olnud kirjanduslike kavadega esinemas Valtus, Agudis, Rapla pastoraadis, Kabalas, Odilas ja mujal. Meeldejäävamad neist on olnud Anna Haava, Juhan Liivi, Eduard Vilde loomingu põhjal. Jätkame kindlasti Eesti suurvaimude loomingu tutvustamist. Täna nähtud piltidel ja seinal olevatel fotodel näete oma lemmikuid. Koidu, kas ma nüüd loen kiiresti või loen aega pidi?
Anne, Maiu, Koitu, Maila, Epe, Marja-Liisa, Õnnela, Liina, Nadia, Hannes, Veljo, Margut, Timo, Viktor, Arnold, Koit, Kalvi, Martin, Toivo, Katrin, Aivo, Marge, Vampola, Valter, Andres, Elemal, Eerik, Heiki, Jaan, Ülo, Riho, Rein, Markus, Riivo ja teisedki. Elki ka. Näidendid on valinud, lavastanud, mängijaid julgustanud Anne Arhipo. Meie Anne. Näitemängutuurid on Ander Vasukese viinud Raplamaale, Põlva, Jõgeva, Saare, Harju ja Pärnumaale, Kihnu ja Tartusse. Kui 1950-60 aastatel sõitsid meie näitemängutegelased veoautoga, kasedveoautokastis, siis nüüd sõidame Eike, Hannese, Koidi, Koidu, Mairuti või Liina autoga. Ander Asukese näiteseltskond tuuritab näitemängudega sinna, kuhu meid oodatakse, kutsutakse. Limonaadi etsi käes on rekord. Hakkuge välja, kui palju kordi. Vaikus. 22 korda oleme esinenud. Anname mõnikord 2 etendust päevas. Meil on olnud koos tore. Hannes teeb lavakujunduse. Veljo mängib gitarri. Mait ja Koit korraldavad transporti. Marja-Liisa teeb grimmi, Liina ja Nadia muretsevad kõikide asjade eest. Ebe kujundab ja küpsetab, Maila laulab, Koidu näitab videoid meie näiteringist, Elgi sehkendab, Anne õpetab ja juhendab. Näitemäng on meie ühine harrastus. Tänan neid, kes kuulasid. Tänan eriti neid, kes kaasa mõtlesid ja meenutasid. Ja tindu. Kevadel päikese paistel, ema jõe kalda peal. Keerutavad liinud tantsu. Tantsis mees neiuga, viis ta.
palju erinevaid inimesi siia lavalaudadele on jälje jätnud? Kui palju siin lavalaudadele on esinud erinevaid inimesi? Kui palju on mälestusi? On tunnustust väärt, et see on kõik talletatud kroonikates, piltidel, videotes. Ja see nähtamatu side ulatub tänasesse päeva välja. See on oma. Tere, armas rahvas! Valtu seltsimajal ja näitemängu sõpradel on ütlemata hea meel, et näitemängu ja teatritegemisel on siinkandis justkui ühes hingamine. See on nii eriline siinkandis, seda on näha kõikjale. See paistab välja siin, kaugemal, Eestis ja mujalgi. Kogu tegevus, mida siin on eelnevalt räägitud ja näidatud, see on ainult kiitust väärt. Selleks, et ühes hingamine toimus, on vaja selgroogu. Ja loomulikult see selgroog selle kandi teatri tegemisel on Valtu näitering Andero Asuke, kes on pikemalt aega rahvas rõõmustanud oma tegemiste ja toimetamistega. Nagu ikka piduuhtule kohane, tahaksime anda üle kõigi meie poolt üle tänukirjad. Selleks aga kutsun ma siia kunagise deklamaatori ja näitemängusõbra Põsakult. Anne Ojasalu, ole hea! See nähtud vaev ja valatud higi, laval ärev rahutus, saalis arras vaikus, võlustlik naer, aplaus ja õnnepisarad silmis, kõik see on hoidmas sind ja südame ligi. Anne Arhipov. Helgi Sussi. Seppan. Hoido Harhipov.
Viktor Lepik, Kalvi Kalts. Kambi valmises, ma lihtsalt ei näinud. Timo Kreuts. Ja võib-olla tahakski siis siia kutsuda Helgi ja Anne, kes tegelikult seda asja ju veavadki, et teile tänud üle anna. Valtu põhikool riputab ka üles Valtu külateatri kalendri. Nii et Andres Saks, me ootame siin veel kord siia. Aga veel parem on meenutada juba, kui on pitt, rääkimata juba filmist. Aitäh sulle, Toivo! Naljakas on nüüd, et aitäh sulle, Aare, kuna sa oled mu selja taga. Valtu Vein, sest vahepeal me olimegi veinitööstuse näite ring, sest me tegime nende laos proove. Nii et aitäh! Ja nüüd on mul külateatri vastav liiatsid. Kas on siin Arnold Hannust? Arne Ummalas, meie väga hea väli kaugete aegadele juhuvad. Kas on siin agetekku Marita Ammar? Rita Peussa, meie endine haljas. Aastane teatritegemise selts. Teatritegemine. Kardan, et nii vanalt enam metsa ei lähe. Käisin teie eest. Sööge natukene vitamiine. Palju õnne teile. Aitäh. Mitte tulundusühing koduaseme. Oh, my God.
seda võimalust, et meid siia ette kutsuti, soovime edu, jõudu ja õnne teile. Aitäh! Sünnipäeva lapsed istuvad tegelikult kõik seal. Võime siis sinna. Ükskond, jah. Nii, aitäh! Palju õnne! Vambola Vatre! Rimo Portniko! Aimur Paik! Ma võtan muidugi pastaka ja ütleks teile, kallis Valtu rahvas ja külalised ligemalt kaugemalt, tere õhtust! Aga mulle oleks ka kunagiste näitemängu huviliste nimel üle anda väiksed lillekimbud. Ja kõigepealt ma tahaks meeles pidada kauaaegset seltsimaja juhti Elgi Sussi. See kroonika oli väga tähelepanuväärne ja tuleb välja, et Elgil on peaaegu 95 aastat selja taga, olgugi, et ta näib kuskil 50-riks. Aga ma tahaks eraldi veel tänusõnad öelda minu esimesele näitejuhile Annele, kes nüüd juhib suurt truppi. Ander Asuke, aga mulle see nimi ei meeldi. Mis sõna see on seal, Raasuke? Ma saan aru, see Anne või Ande, see sobib. Minu mõelest võiks uus nimi olla hoopis Ander Ohkus või isegi Ander Ikkus. Ma olen selle truppi mänge või esinemisi üsna vähe vaadanud, võib-olla 3-4 või. Aga see, mis oli mul vaadata tänavu suvel kummas, see jättis küll niisuguse mulje, et see nimetus Ander Asuke tuleks muuta. Kas või esmalt Ander Ohkus. Ja muidugi kõik selle töö on ju teinud juht ja peanäitejuht, tore vahva kummotüdruk Anne! Ene Kruusauk! Ja palju õnne ja jõudu peale. Aitäh! Helena Setman! Reet Terets! Anne Ojasalu, sa läksid siit ära nii, et näiteringi nimel ka ei saa meil. Ja Viktor Kiir, hakka ka kohe tulema. See 95 aastat on tulnud väga äkki ja väga märkamatult. Algul on üks aasta
ja üks väike näidend. Siis on juba järgmine aasta, kolmas, neljas. Ja nüüd on aeg hakata vaatama selja taha, kuhu kõik need aastad on läinud. Mis on nagu tehtud? Pikka aega seda komejanti, nagu vanasti arvati. Aga on inimesi, kes tahavad seda teha, kes teevad ja on neid, kes vaatavad. Suured kummardused teile kõigile. Ma tahan tänada sind, Viive, muusika eest, nii ootamatult, nagu see sul tuli veel. Ma tahan tänada Kaiti oma toreda tütrega. Huvitav, et need tütred nii tublid on. Kärk võtabki vastu. Mina tunnen Annet. Mina tunnen Maiet. Elit. Ma tunnen ka Koidut, ma tunnen ka Mailat ja palju toredaid inimesi siin, kuigi me harva olen siin käinud. Me oleme kursusõled pedapäevilt. Ja ma ütlen ausalt, Anne oli meie kursusel nagu puhang, olaid värske tõhku. See oli visugune tunne, kellel ta tuli, nüüd ma imesta, ta tuli valtust. Sest kui siin valtus praegult on selline hing ja hõng, kus tehakse niisugust siirast ja ehedat tööd laval inimestega, lastega, kes lähevad siit. Nemad ei plõksuta praegult oma nutikaid, eks ole ju. Nad kuulavad, nad teevad ja nad hingavad ühes rütmis teiega, kes te panete neile aluse. Tegelikule elule. Annel ei olnud ei kadedust, ei kiivust, ei tigedust, ei mitte kui midagi. Ja ma ütlen ausalt, kui oli aastad läksid ja me ei näe, aastas võib-olla korra me nägime. Ja kui ma tundsin, et see kõik see elusaast hakkab kuskil kokku minema, ma otsin kähku üles Ande numbri. Et helistasime ja rääkisime või saime kokku. See oli super. Te olete õnnelikud, et teil on Anne sugune inimene. Aitäh! Mina olen praegu selles rollis, et kõvema äega läga. Mina? Ma olen vaikse äega. Lugu on seda siia, et me oleme nii pikka aega koostööd teinud ja ei ole midagi. Anne ikka kutsus mu lavale siia sinna ja koos varakuga, nii et varaklaste poolt me täname siin. Ja täna on meie päev. Vaat on küll, aga eelkõige siin ja siis on teil siin. Nii et... Aitäh! Siin on sauna küla rahva pool. Külapäeva lindus nii öelda. Nii, me täname. Tegelikult elu ongi ju paras teater ja näitemäng. Täna õhtus sain kõvasti targemaks. Mõtlesin, et miks koolimajas igapäev selline teater käib. Aga nüüd selguski, et Valtu teatrielu sealt alguse on saanud, nii et pole siin midagi imestada, et igapäev selline draama, kuningannad ja komöödia seal koolimajas seinte vahel toimub. Kas Annet on või ei ole? Mul õnneks on Anne. Teil on ka õnneks Anne. Meil on üks ühine Anne. Ja nagu näha on, et sellest Annest on teile selliseid raasukesi igal ühele nagu jagunud, et saate Annest võtta kõike seda, mida ta pakub. Ja seda on rõõm näha. Ja aitäh Annele!
Annet juurde ei toonud, tõin sulle hoopis annekese, nagu ikka. Ja sinna anderaasukestele siis sellist lauluõli, et see näite mängib ka paremini läheks. Ei tule muretusest või rikkusest või inimeste kiitusest, vaid millegi väärtusliku tegemisest. Nii et tegutsege edasi ja hoidke ikka Valtumail seda mängulisele teatrimängu traditsiooni. Nii, ja koostööd oleme ka palju teinud. Ja tahaksin teid tervitada Valtu-Nurme küla rahva poolt. Ja jätkuvalt teie suurte linnade kastrollide vahepeal. Äkki leiate siis mõnikord selle väikse maaluga ka üles. Ja meil on väga tore lava, mis tahaks vahest toredat mängu näha. Nii et olete teretulnud taas meilegi. Ja selleks siis, et teil jäksu jõud oleks, siis Valtu-Nurme küla on suuke väike oma šokolaad. Et te saakite siis natuke niisugust magusat jõudu siit. Et vastu panna sellele. Räägis Kaupo, minu kunagine õpilane, kes on ka laval teinud mitmed rollid. Aitäh sulle! Et meil oli Tallinna Simekena seal Maie juures. Me olime pagulased, kuidas see oli? Vaestelaste varju. Vaidu paik on ikka pagulased ei olnud. Olime Maie juures. Ja meie kursusest on sellele ametile jäänud praktiliselt no Maie, kes on oma truppidega rühi kõrgustes. Ja Anne, kes ajab asja natukene lavandust, tasapinnaliselt. Ärme ei nakku enedest kiitmas. No ma räägin, et mina ei ole kõrgustes tükinud, aga et meid on ainult kaks. Peame vastu. Me peame vastu. Minu soov oli, et selle pikka aja peale ma tahan saada Maie siia lavada ja ma sain! Mis see punane? Valge on teine. Evagüdoonia. Väga hea. Kumbad. Seda. Evagüdoonia. Jaa. Tere, Elle. Jaa. Tere. Palju õnne. Ma juba ütlesin palju õnne. Tere, minu. Lõksu. Ma viin selle ära. Seda piima ka on, jah. Soomes on kus Facebook on hea. Facebook on hea, et seal vähemalt... Jaa, see on selles mõttes mõttes. Okei. Palju õnne! Palju õnne! Palju õnne! Õnne on ikka rohkem vaja. Ütleme kohe korraga. Palju õnne! Hey!
peame vastutama liikmeks. Kui me hakkame välja näha. Sa väikse vahti mere, üks väikene kippus maa. Minu igatsust on jääre, mille ükskord sinna saa. Kas laine ei mõõra kõr, tulgu purje see. Vaja lennad täies vaadis, kui palutab ta lees. Kas laine ei mõõra kõr, tulgu purje see.
mõõdud saa.